pala guys, natanggal ko yung egg ng dark blue. So ngayon papatayin mo na ako. Yun lang, nahulog. Katuwa ka talaga. So yun siya, yung dark blue babae, mahina lang. Guys. Guys, combo yun ah. Just like in combo. Ako yung panalo. Ako yung one. I'm one. Yo, man. Kaya, combo yun ah. Combo yun guys ah. So, yun lang pala. Like and subscribe.